A ekspresá su su preokupashon riba e proseso di retiro ku a tuma lugar na Triple A durante e pandemia i den esaki mi ta kompartí e pensamentu di señora Yassagaray. Mi tambe komo minister enkargá ku Triple A a ekspresá mi preokupashon por eskrito e tempu ei na e ceo di Aruba Airport Authority Joost Meijs i nos a inform'é ku nos no ta di akuerdo pa e retirá. Na final di dia el a retirá 57 mama i tata di famia for di trabou. El a bisa ku tabata nesesario, el a bisa tabata urgente, el a bisa ku nan tin ku reorganisá pa prepará e kompania pa futuro, pasobra segun e, Aruba lo a rekuperá su turismo na nivelnan di 2019 te na aña 2026, 2027. Kontrario na su pensamentu, nos a inform'é tempe por eskrito ku Aruba, mi ta, nos ta konvensí ku ta bai rekuperá hopi mas lihé, teniendo na kuenta ku Triple A ta risibiendo loonsubsidie for di gobièrnu, ke mester gobièrnu a fia plaka pa paga su empleadonan, e no tabata tin ningun gasto di personal, pasobra ta gobièrnu a fia plaka for di Hulanda pa paga e gastonan di personal. Nos a bis'é ku no ta prudente pa retirá ningun empleado, ban warda un rato, ban warda e último proyekshonnan miéntras gobièrnu ta supsidiando salario, gobièrnu ta pagando bo empleadonan for di plaka ku nos a fia. Ora nos tin e último proyekshonnan i dado kaso si loonsubsidie mester terminá i ainda e proyekshonnan segun e ta ku te na 2026, 2027 nos ta bai rekuperá, e ora bai over na ehekutá su plan di reorganisashon ku a resultá pa retirá 57 mama i tata di famia for di trabou. Nos a tene, teniendo kuenta ku ku e distansia ku nos mester mantené den e kompania estatal, nos a tene un shareholders meeting. Nos a tuma un desishon pa no retirá ningun hende for di trabou pasobra nos ta pagando e salario. Loonsubsidie, plaka fiá ta pagando salario. No, ku e desishon aki nos a bai Konseho di Minister. Konseho di Minister a aprobá, a ratifiká e desishon ku nos a tuma den e aandeelhoudersvergadering. Konsekuentemente nos a manda un instrukshon pa e ceo pa e no retirá ningun empleado miéntras nos ta pagando salario di empleadonan. Kiko el a hasi? E no a respetá e desishon di Ministerraad. E no a respetá e desishon di e aandeelhoudersvergadering, e no a respetá e desishon di doño di e kompania, pasobra ta Land Aruba ta doño di e kompania ei, e ta un trahadó di Schiphol ku mester ehekutá e maneho di e aandeelhouder, e no a respet'é, el a bai buska un konseho hurídiko i segun e nos no tabata por a mag di mete den e desishon pa retirá 57 mama i tata for di trabou, konsekuentemente el a sigui ku su plan pa retirá e mama aki resultando den ku loke el a kosta e kompania kasi 5 mion florin paketenan ku el a ofresé na e empleadonan. Anto awe nos ta mira ku airport ta bai sera aña ku un ganashi di riba 30 florin. Awe e a tuma gran kantidat di e personanan mes a skohe pa retirá mester ta bèk. So Aruba a hopi mas lihé di loke e a proyektá. Anto nos ta konsiderá esaki un mal desishon tumá dor di e ceo pasobra por a warda, no tabata tin ningun urgensia pasobra ta gobièrnu ta supsidiando bo salario, gobièrnu ta pagando salario di e empleadonan. Tòg, no opstante tur loke mi a menshoná, El a tuma e desishon pa retirá tur e persona for di trabou, anto awe e ta kostando e kompania pasobra awe e tin ku buska, e tin ku yena tur e vakaturanan aki bèk. Nos no a kompartí e pensamentu ku e tabata i nos tabata totalmente kontra e desishon e tempe pa retirá mama i tatanan di famia for di trabou. Ningun kompania estatal no a retirá hende for di trabou pasobra tur tabata risibiendo loonsubsidie. Tur a bisa laga nos warda. Ora e loonsubsidie terminá, e ora nos ta bai evaluá si nos tin ku reorganisá sí òf nò. E ta e úniko kompania estatal ku a tuma desishon asina i ban organisá Lankaf pasobra 2027 Aruba ta rekover. Kual te ainda mi no por komprondé e pensamentu ei pa no respetá aandeelhouder, pa no respetá ministerraad. I tòg pa sigui insistí pa retirá hende fi trabou, anto awe bo a kosta e kompania 15 mion i bo ta bezig ta hire no e mesun hendenan, pasobra no a tuma niun hende mas, e mesun hendenan den servisio. Nan a bai ku pakete, ningun a regresá bèk den servisio, pero e ta yenando e vakaturanan sí ku e mes a krea innesesariamente, pasobra no tabatin ningun motibu, no tabatin nesesidat i tampoko urgensia pa hasi gastu innesesario. Pasobra bo a gasta 15 mion florin innesesariamente, pasobra te dia di awe e mesun profeshonalnan ei, e trahadónan ei, por tin nan pan riba mesa. Algun di nan a haña trabou un otro kaminda, vários di nan te awe no tin trabou, ke men tabata un situashon hopi lamentabel ku sigur nos no a apresiá e echo ei i e desishon ku a wòrdu tumá e tempu ei. A puntra tambe tokante e kontrato ku Schiphol. Den e kontrato ku Schiphol awe, as a matter of fact, e CFO di Schiphol tabata di bishita na Aruba, e CFO nobo. E tin un aña den funshon, el a hasi un bishita di kortesia na Minister di Turismo i na Minister President. E tabata un bon reunion i durante e reunion aki sí nos a avisá nan ku e deseo ta pa nos por kontinuá ku Schiphol, pero ku otro kondishonnan ku nos kier negoshá ku nan, i un di e kondishonnan ku pa nos ta hopi importante pa nan respetá esaki ta ku pa duna Aruba e espasio i oportunidat pa nos produsí. O momentonan aki den e kontraktual ta Schiphol ta apuntá nan CEO, e ta den servisio di Schiphol Group, no den servisio direktamente di Triple A, ke men e no ta konta p'el, siendo e ta konta pa tur otro profeshonal na Aruba sí, pero p'el no ta konta. I den e kontrato ku na dado momento Schiphol lo mester prepará, train, por medio di un programa, lei un CEO di Aruba, un landskind. Esei te awe, despues di 15 aña, nunka Schiphol no a kumpli kuné, ke men mi ta kere awor si a yega e momento. Mi ta kere na Aruba tin sufisiente arubiano, profeshonal, bon kapasitá, ku bon eksperensia, ku por guia nos aeropuerto, ke men mi ta kere esaki m'a informá nan tambe awe ku awor si a yega e momento den e proseso di renegosiashon di e kontrato, pasobra nos ke sigui ku Schiphol. Nan tabata un bon partner pa nos. Nan a hasi un kompania ku tabata pèrdè plaka tempu di gobièrnu di AVP, un kompania ku ta gana plaka, ku ta winstgevend, ke men nos deseo ta pa sigui ku nan, solamente e kondishonnan nos tin ku bai renegoshá, i un di e kondishonnan pa nos hopi fuerte ta e nombrashon di e CEO ku mester ta un landskind. Ke men nos ta spera ku nos por yega na un akuerdo ku nan, ku ambos partido ta benefisiá di nan, pa asina nos finalmente, despues di mas di 16 aña di akuerdo entre Aruba Airport Authority i Schiphol Group, nos por apuntá nos propio CEO.